Wangalizi wandzani ikao nyi uridunga harumwa ya Chaîne Libre des Comores. Rangu dahunu masiwani waswili harumwa dunia kamili. Hama mimi ikao ngamridunga wema katsinda nuwayo. Ngaridjihundra hunu aéroport des Comores. Ili ridje rilahiki he journaliste mhuu wahatru wa he Chaîne Libre des Comores. Na nde mwanama Said Hassan, ikao haka udjihundra iho Paris. Ikao suku wa leo yunu, hama mimi ikao ngamridunga wema katsinda nuwayo. Ngaridjihundra hunu aéroport, ili ridje rimlahiki, hapvo yakaya leo ndo siku ikao ndo yadja hunu masiwani, ili yadje yaenshi ye hawa iliyo hunu masiwani. Yapvo, hama mimi ikao ngamridunga wema katsinda nuwayo, ngasi hunu aéroport, ili ridje rilahiki wo mdjo wahe mwanama Said Hassan, randzile iho Paris, ikao ngudjo waswili hunu leo, hau hesa hawaswili hunu hapvasa le randa zinu wizo, hadungwa Ethiopia Airline, ema katsinda nuwayo, harumwa muda utso mshashi yapvo, au harumwa muda wa lahadha yapvo, udjoni waswili pvanu, ili wandru waenshi wo mdjo wahahe hunu masiwani, nyi wa Komori ikao ngamdjihundra opvondze, na namdjihundra hundani. Yapvo ngamfikiri, ema katsinda nuwayo, yeka ntsuona nayi, ngamfikiri sa tsi mono, hau ngamumonao. Ngamfikiri yesa ngamumonao, nyi watukufu ikao nyi ridunga harumwa Chaîne Libre des Comores. Ngamfikiri le grand journaliste Said Hassan, ngamumona ema katsinda nuwayo. Hesa hawaswili. Yapvo, yema invité ikao waka udjihundra hunu masiwani. Ngamfikiri wesa wandiso djipréparer, be randzi sa wono ye mtukufu Said Hassan, randzile hunu aéroport des Comores. Ngamfikiri ma invité mendji wesa wandiso ka furahani, hapvo yaka wesa wono ye mwanama Said Hassan, hapvo yaka hawaswili hunu masiwani, ema katsinda nuwayo. Ngamfikiri hama mimi ikao ngamridunga ema katsinda nuwayo, rizamba ndo kaya ngaridjihundra hunu aéroport des Comores, ili ridje rilahiki ngamfikiri ye mwananyasi Sharafa Abdu, hadja yaone, au hadja yalahiki, ye nde mndru wa mwando ikao nde yalahiki le grand journaliste Said Hassan. Ngamfikiri ye mwanama Sharafa, we nde mndru wa mwando ikao nde yalahiki ye mtukufu, le grand journaliste Said Hassan, randzile hunu Moroni, ikao hawaswili ema katsinda nuwayo, wandru wendji waka uzilindia o mdjo wahahe hunu, hama mimi ikao ngamzidjuwao, wandru wendji waka ulinda esa ndayipvo wakati ridjo korela ila surprise. Ngamfikiri ye surprise nakamwambia no suku wa djana ndayinu, na ndo mdjo wahe mwanama Said Hassan randzile hunu Moroni, ikao ele randa zinu wizo, hesa hawaswili hunu. Na mabwana harusi wendji ikao wadjibiwa ha mdungano na Said Hassan hundru udja hunu masiwani. Mabwana harusi wendji wadjibiwa halisi o mdjo hunu masiwani wa Said Hassan. Wamwedja ne mdrumshe wahahe, ba ngamfikiri ye binti wahahe, ngamfikiri ngamumonao ema katsinda nuwayo. Hama mimi ikao ngamzidu. Ili ridje ri, ba ye ngiyo wadjibu, hama mimi ikao si uzamba, ukaya, eni yahodji mndru ifo yahodjiwa. Ikao ngaridjuwao mafani wendji wadja wa mrecevoir le grand journaliste Said Hassan. Sha nge obligatoire, mwanama Said Hassan, assalamu alaikum. Alaikum salam, mwanama Jean-Claude. Ngarishukuriyao mdjo wa hunu masiwani, ngarikushukuriao mdjo mwema hunu masiwani, uyo teleke mwasuli wa nono, ili mdje mhundre wanadamu wa nono, ze fami wake wa nono, ili rivitse paka sendje, mashallah. Mwanama Said Hassan, ngamina furaha kuwa tantu zaka ni sonda babi, Mwono ngamisi. Leo nuho djimbabi wa sawasuli sur le terrain. Yeo mdjo wa hunu Komori, uyenshi namnadje, unguo namnadje hosoni mwaho mtukufu? Bon, handani ndo wesha marahaba accueil ukao, mashallah, mwifanya. Ndo shukuria. Ridja rioneze famille, bien sûr. Harumwa pvandza dzindjira, harumwa ye covid yakaya yarema ye dunia. Leo ndo rahundre bahati hudja dje rione famille, ze famille zahatru. Apvo nge ngarishukuriao ye accueil ukao ndo mwaifanya, marahaba mendji. Wandru wendji ngwaruzisao ka, eba zila émission ikao ko zifanya Paris, ngodjo kandza rudi rizifanye Komori pvanu, hau ngodjo kandza tsi sur le terrain wa midji? Ngarudjomba Mungu karidjeliwa, inshallah, riprofitesha bashi inu rifanye mbapvi zila émission ikao si uzifanya rangu hula Ulaya. Donc, une occasion, apvo nge ngarombo Mungu ka Mungu apvendze, inshallah. Au ula msaada wahanyu, ka Mungu apvendze, dje rifanye ze émission izo pvadzima nanyi, ka Mungu apvendze, inshallah. Eba zila question ikao uzisa hula, mana ngapvo ma invité wendji waka ushampa hula Paris, tsika wone ma invité wao, waka ushampa. Eba kweli ze question zila, udjo subuti uzibaliye udja Komori pvanu, hau ba pvala zila question za Paris, ngapvo zahatru si rilo Moroni. Bon, la nde hazi, pvanu ngo hama nde namna udjuwao Jean-Claude, Chaîne Libre des Comores, handani si utsaha ze kweli, ngodjo ka si tsi wandru wa buzz, si wandza rifanye hazi ye namna yastahiki, yo nde namna wandru wendji uko ma abonnés wendji wahe Chaîne Libre des Comores, wo ushukuria na zila hazi ikao si uzifanya. Donc, pvala ila tsi utsaha mndru azingamanye mndru, sha ila ndo utsaha ye hazi uyo yende ye namna ya ladhimu. Ngaridjuwa ukaya mka msafara waka mlemewa. Ngaridjuwa birwa na ni makati ya saya tsena. Sha nge wadjibu utowe wasiya, yakaya, wasa wasuli hunu masiwani. Wandru wendji wakana itsiso yokaya, ngapvo ma journaliste ikao kamna subuti mdje Komori. Zatsa wesa hudja udjo nika wasiya hindrini. Wananyahe ikao wako djihundra iho Paris, nanu wako djihundra iho Marseille. Wadjo handza wadje Komori, wandese walo wahara, na sa wesa hudja. Ye udjo nika wasiya hindrini. Bon, nde ntsi yahatru sontsi pia, bien sûr, nde ntsi yahatru, donc, ladhimu ridje, bon, mi personnellement, ndjakana harara hata, donc, parce que mi hwandza ni stehi la ligne yahe journaliste ukao ndo rifanyao. Donc, ndjafanya, ndjakana harara hata, donc, ntsona ye problème, et puis leo ndapvo na hadja, zo habari za udunga mwanama Jean-Claude. Bon, baraka mendji mwanama mtukufu Saidi, ho ukubali u recevoir yala masuala ya Chaîne Libre des Comores ndzila hunu Moroni, hata djari wasili harumwa ze plateau mbali na mbali, ikao ngaridjuwao ukaya, mtukufu mwanama Sharafa, oyi hadja hunu ngamfikiri, hakana fikira tsodja hunu ze batasi, sha ika obligatoire, mwanama Said Hassan, ripasa ndatwa kate voli djoka, yaka waterisa ngeri wasili hunu. Mana ye mwanama Sharafa hakana furaha kuu, arudjo mba ngena furaha kuu, hosoni mwa mdji wa hunu masiwani, eka ngena manuko yo hendjeza mwanama Sharafa, djo handza wendjeze mbapvi hosoni mwa mwono mwananyaho, wandzani wa Said Hassan Moroni, makati lanu wa mwanama Sharafa. Marahaba. Handani ndo ushukuria. Za pvili, rihidimie Mwenyezi Mungu bo Said Hassan yafanya msafara mle hama nda unu. Radjela ka riwaswili pvanu, rimtria nkodeni. Za pvili, nihonesize ukaya si wandru wa mbwana. Si wandru wa mbwana, ikao ze mbwana zahatru ngazikontsiyo, ho mkondro waho wanasafiri, walo pvondze, minhum nde ntsi ya Ulaya. Pvike apvo mndru hama Said Hassan na ekipu yahe ikao riwono ze juhudi zahao harumwa ye chaîne inu, chaîne ikao nge wangaliwao ne dunia, chaîne ikao nge stehiyo ze dasturi za za kipresse. Donc, yapvo mwanadamu Amadu wo lelo yakaudja pvanu ntsi dju, lazima nike pvanu, haukaya ngami pvanu wakati mwindji no wakati ni upvitsao pvanu, minhum ndo ufanya e madai waho, yaho mkayo ndro, waho wana wahe, wanasafiri wa Komori walo pvondze, minhum nde tsi ya ula, epvenge apvo ndrongoo hama nda zinu, lazima nike pvanu ili nimfereshe, nimwambiye ukaya hali ikao ndo yandisa hula, nde ilazimuo ikaye, haukaya inu sheni ikao wanadamu wendji, wendji waho wanadamu, ro walo manga, ro walo Ngazidja, ro walo harumwa eduna mafi ngwayangaliao, epvenge Mnyezi Mungu hadjaaliya usiku wa malelo naka, yakaudja hunu masiwani, lazima nike pvanu ili nimshukuriye, nimonesize ukaya mongoni mwa ze sheni ikao ngazilekezao ye image ya yontsi, nde sheni ya Chaîne Libre de Comores, epvenge apvo hata mpaka nda apvo, si karitsina ndrongoo katsi ndo shukuriya, na hwancourager ukaya edja zinu na zendelee harumwa wana wa Komori walio pvondze ha ujimlifu wahao. Mnyezi Mungu adjaaliye wontsi pia wakene ze ngayo ikao nde Chaîne Libre de Comores waipvuwao harumwa entsi yahatru, ili warunishiye ha mastehi, ha adabu, ha hishima, izo ikao ndo zidjiriyo ho masiwani. Epvenge mongoni mwa izo nde zatsongeza ikao tsifanya haina muhimu nidje pvanu, hauka mongoni mwa ze sheni ikao zina accompagner, tsizikubali, epvenge apvo ika ulazimu nifanye haina muhimu wa udja pvanu ndje nishukuriye izo ikao ndo ye sheni inu wazirenga, watsambazao ye matangazo harumwa ye dunia. Marahaba mendji mtukufu Madame Sharafa, udjitekeleza harumwa ye Chaîne Libre de Comores. Haizo, habari nileka ulo raka uzamba ukaya suku ya leo, ngasina surprise ikao rakdjo kandza ridje rimnikeni yo, ne makati ndanu wayo, risa rimnikani yo ye surprise ukaya e mwanama Said Hassan, e sahani waswili hunu masiwani, yapvo yo alama yokaya ile renforcement yahatru sina nyingi bidi riendjeze, rifanye effort ili le daho la Chaîne Libre de Comores, ili lendjeze jitihadi, ili lendjeze biswara, ili e matangazo ya Chaîne Libre de Comores yalo hunu masiwani yaeneye harumwa e dunia kamili, ili haina mndru aparise ze information, ili yaparise ezipvirao harumwa e masiwa yahatru, e makati ya mwiso yanu hunu masiwani. Yapvo mka hadhir harumwa e mapicha yahe mwandzani wanyu, Jean-Claude Hakim Ahamada Ali Hamadi wa Karihila, harumwa Chaîne Libre de Comores, ndzila hunu aéroport, ka ngaridjo henda, haizo rizamba ndo ukaya ngasina surprise, ezo suku ya leo, yapvo surprise ikantsi ndrongoo zindji, e surprise ikantsi yahe mwananyasi Said Hassan omdjo hahe, e surprise ikantsi hapvo nyaka ima téléspectateurs wakaulindia, ba surprise iyo namnadje, ola journaliste wahatru, ola journaliste wahatru, esa hawaswili hunu masiwani makati ndanu wayo, ikao harecevewa ne mafani wa Chaîne Libre de Comores, harecevewa ni wandru wendji harumwa hunu aérogare ya hunu Moroni, ikao pvangu ye surprise yangu ne mwanama Saidi. Kamtsodjo mbali hata nimwaswilishe dahoni, pvamwedja no ukaya wanantsi waone omdjo wa Saidi hunu masiwani, hata yawaswili ho dahoni, yawaswili ho mdjini pvanu Mbwani, e makati ndanu wayo, yapvo harumwa muda mshashi ngaridjo roha hawaswili harumwa mdji mtukufu wa pvanu Mbwani, e makati ndanu wayo. Ikao haizo tsena ngamonao nane mabwana harusi wadjau tsena, wadjau hunu masiwani, wadje wafanye zila ada na mila. Ngo hunu aéroport makati ndanu wayo, au ngaridjo amba ngo wadjao. Na ndiyo wadjibu wapvire harumwa Chaîne Libre des Comores, wanantsi waone ukaya eba bwana harusi wadjau tsena. Haizo watukufu ikao nyi uridunga harumwa Chaîne Libre des Comores, rizamba ndo ukaya wandru wendji waka urilindia na ila surprise ikao rimunisha no usiku wa djana ukaya leo ngapvasina surprise. Yo usoni wanyu ma téléspectateurs wahatru ikao nyi uridunga harumwa Chaîne Libre des Comores, ya ukaya e mwanama mtukufu Said Hassani hawaswili hunu masiwani wa Mbadjini, ma Jovienne, ma Jovienne, hawaswili hunu Komori, ili pvadje rifanye ze mashuhuli za kikomori, za kiamalada zahatru. Pvamwedja ne ma Jovienne waka waswili hunu Komori, usiku wa leo, na ndo usiku wa djana, haina usiku, djeka iko ngaridjuwa ukaya, haina usiku ngaridjuwa ukaya ye Ethiopie, na ne avion mbali na mbali, ngazidjao hunu masiwani, ngazibaliyao. Ikao. Ikao, rizamba ndo ukaya wandru wendji. Ikao, wadja warenge ye ma Jovienne, na mazababi. Assalamu alaikum, mwanama mtukufu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Makati ndanu wayo ngo djimlo hunu aéroport, makati ndanu wayo na ringono kaya una djana kabisa, ili ukahudja hunu, udja uza hende, ni makati ya mwiso ya. Makati ya mwiso yanu, rikahudjunda hunu aéroport, ridjerenge wazee wahatru ikao ndo wakahudja, wadje waone ze famille, na ne ze mashuhuli kango djoka. Ngasi harumwa vacances na pvo ya ade yatru ya Komori nge vacances, wa ma Jovienne wahatru walo iho Farantsani, uri waswili harumwa vacances wadje wafanya mashuhuli. Amma rikahudja renge mzee wahatru, ikao mzee wahatru bese ngamumwonao mbapvi nge karibu nasi yapvo. Rikahudja rimrenge, ili ridje ndera hashirishe mbapvi, yaone mbapvi ze famille, no ridje rendelee harumwa. Neze mashuhuli bezo kasi nyangu pvazo. Ewa. Mwanama mtukufu, tsi shinda udjitekeleza harumwa Chaîne Libre des Comores, e makati yanu. Haizo rizamba ndo ukaya e ma Jovienne ngwadja hunu masiwani. Na rizamba ndo ukaya rikana surprise, ya surprise, ndapvo yakaya e mwananyasi, mwandzani watru, mko humdjuwa, harumwa Chaîne Libre des Comores Said Hassani. Ene na waswili hunu masiwani, hunu Komori, makati yanu, makati ndanu wayo, ikao halahikiwa ni ujumbe mwindji kabisa, halahikiwa ni wandru wendji, na mafani mendji wahe mwananyasi Said Hassani, ikao wadja hunu aéroport, wakaudja wamlahiki e makati yanu. Ikao, pvamwedja wadja tsena, nane Chaîne Libre des Comores, nane mwandzani wanyu Jean-Claude, hakao hadja hunu aéroport wadjau, ili yadje yalahiki e mwandzani wanyu, hau ye mwandzani wahe, hau ye mwandzani wangu, Said Hassani, harandzi nde iho Paris, ikao makati ndanu wayo, hawaswili hunu masiwani. Ikao hamweshelezi zani, ndo ukaya e ma invités wahatru, ikao nyi uridunga harumwa Chaîne Libre des Comores, mwakahandza, hau mlio hunu masiwani, mwakahandza mbire e makati ya mwiso yala. Ikao riko ndo mwambiyani ukaya na msubiri mbapvi, rilindie ze surprise. Ka wadja uwa, ndo diri shahidi zize, ukaya, nyi ma téléspectateurs wahatru, au namrudi mpartage haku, ili wandru wadjuwe, watsuka wadjuwe ukaya Said Hassan hawaswili hunu masiwani, wadjuwe ukaya Said Hassan hawaswili hunu masiwani, ili ridje rifanye zila hazi zikamalanda za kihatru, ili hautriya nvuu ye Chaîne Libre des Comores ndzila hunu masiwani, ili hahwendjeza jitihadi hosoni mwanyu, ili mdunge maswiliyano yaliyo hunu masiwani, ili rimwoneshiyeni ye zipvirao hunu masiwani ndrongoo hindrini, ye ndrongoo hindrini ikao ndo zipviriyao e makati ya mwiso yanu. Ikao Said Hassan nganifikiri ukaya bali ya ndrongoo zindji za udja yamunishiyeni nyi wa Komori, ikao nganyi harumwa e dunia kamili, bali tsena wadjau tsena, harudi shahidi zendo ripare e ma invités wahatru, rwambiye ukaya ula usiku ukao reka mwambiyani, ukaya ngamdjo djuwa mwandise hudja harumwa zila plateau zahatru, wesa udja, ikao Said Hassan randzi sa hawaswili, yo alama yokaya zena ndrongoo ridjo kuburu zike na djirima nyindrwadjina, hunu masiwani, e makati ya mwiso yanu. Wadjau. Zale gari la agence, weshile wa hetele hijongo. Ngamonao wadja we mabwana harusi, ikao wadja wafanye ze mashuhuli zahao. Hunu masiwani. Hayizo watukufu ikao nyi mdungao harumwa chaîne Libre des Comores. Lorudi mweshelezeni ukaya E Chaîne Libre des Comores ngo pvanu, ili wadjibu e mahutadjio ya wana wa Komori. Kamili, ketsina ra opposition, ketsina ra mouvance, pia ngo ngasi pvanu, ili ridjibu e mahutadjio yahe mwana Mkomori. Wadjau tsena. Haumlaliki yani, ya ukaya, haina mndru djoka handza, yapvitse mashuhuli yahahe harumwa Chaîne Libre des Comores. Ngasi pvanu, nganyia ze contact zahatru, ngizo yapvo, ngamdjo recontacter. Haumbehe message harumwa Chaîne Libre des Comores. Ngasi pvanu, ngaridjo mreseveni, haina namna djoka yontsi, ili mashuhuli yahahe yadungwa, yapvire harumwa dunia kamili, wandru wadjuwe e namna ikao nde mashuhuli yapvirao harumwa Chaîne Libre des Comores e makati yanu. Hariri haumweshelezezani tsena ya ukaya. Irudi wadjau haumweshelezezani ya ukaya, nyi ma invité kao raka mwambiani ya ukaya, hau rika rimpromettre ya ukaya, ze émission zahatru razo reprendre à partir ya he mois de juillet, ngamfikiri ngaridjo buwe milango randzile le premier, haina mndru nge huru, yodjo pvira harumwa Chaîne Libre des Comores, ngasi yapvo ngaridjo humrecevoir harumwa ze plateau zahatru, ngasi yapvo. Pvamwedja ne mwandzani wanyu, Said Hassani, nge yapvo wadjau. Nani mwandzani wanyu, Jean-Claude, nge yapvo wadjau. Kao tsena, karina ulawo mnika ni surprise. Kanga rilenda surprise ya saya. Apvo déjà apvo hanifikiri haina mndru haelewe surprise namna djoka handza idje. Randzi simwonesani, hau randzi mwono Said Hassani hunu Komori makati yanu, yapvo ngamfikiri ukaya ngapvo yabakisha, nande mzeye, wo nde yabakisha, raha rasu mwona hunu masiwani, ikao ngaridjo mnikani image yahahe, ikatsi leo maudu wadjau, ikatsi maudu leo shau, surprise. Ngasi pvanu ridjo motso munishiyani hawa ivumiyao e masiwa yahatru e makati yanu. Hau rudi redjeze, ukaya, nous sommes en direct depuis Moroni à l'aéroport de Comores. Rika udja rilahiki notre journaliste, Said Hassani. Randzi nda iho Paris, ikao haka waswili hunu masiwani e makati yanu, ikao hadungana ne fami, yani ye mndrumshe ne wana, waka waswili hunu masiwani e makati yanu. Ikao ambesesha tunga raha ratsu kaya riroha. Harudi haredjei, mana bese ye hakenda fanya déclaration ya ndrongoo yahe hula. Sho nde sha tunga ratsu kaya riroha e makati yanu. Haumwaswilisha harumwa mdji mtukufu wa Pvandambwani, Odahoni, ili yaoneze fami. Hapvo yakaya hende na waswili hunu masiwani, kao wapviri maha mili, kama hasibabu nde mtoto wa coronavirus, isababisha kadjashinda yawaswili hunu masiwani. Ikao usiku wa leo unu, nde yaka waswili hunu masiwani randzi ze vol zibulwa. Leo ndo yaka waswili hunu masiwani. Ili yadje yaoneze fami, ili yadje rifanye ze hazi. Hau pvamwedja. Ili hau yeneza ye matangazo harumwa ye dunia kamili hosoni mwe Chaîne Libre des Comores e makati yanu. Ikao ngaridjo rizesheleze ndo kaya Said Hassani harengwa no ujumbe kabisa. Hau ngaridjo hamba harengwa ni wandzani wahe, hau mafani mendji wahahe. Wako uridunga harumwa ye Chaîne Libre des Comores. Rangu nda iho Paris, she makati yanu, ngwadjo uridunga ha wendji, randzi nda hunu masiwani. Ngasi ribali. Mamdu. Mamdu. Arba dirangu wono. Direct caméra. Ari. Badi, bo mam. Areka wende. Wende abudu karo. Abudu wende gara abudu karo. Amu, sa.